Giovanni, mi kier realmente felicita bo pa e iniciativa aki. Aña pasa bo a bisa mi caba cu Aruba lo ta sede di e campeonato di e di 50 edicion di e Campeonato Centroamericano y del Caribe y esey ta algo grandi pa nos pais. Aruba en berdad ta un pais cu ta excelente pa organisa eventonan internacional deportivo y nos ta ripara tambe cada biaha cu nos bay afo hendenan ta puntra ki dia nos por bin Aruba pa un evento deportivo. Dus cu Giovanni y su comite organisador y mi kier realmente resalta Ed Malone cu pa añanan largo ta yuda organisa campeonatonan hunto cu Giovanni y un ekipo grandi mi ta supone pasobra un evento asina no ta facil pa organisa e ta e ta rekeri hopi trabou, hopi dedicacion, hopi detaye pero sigur sigur mi ta convenci cu djasabra y djadomingo na Marriott lo ta un evento grandioso. Mi tin e privilegio, Giovanni, di tur aña mi ta presente na e campeonatonan Arubano di bodybuilding y powerlifting y tambe fitness cu ta tuma luga na Aruba pasobra e ta un evento cu mi ta gusta. Mi ta mi sa di mi propio experiencia cu Aruba ta gusta e deporte di bodybuilding y fitness. Salanan semper ta yen, dus e weekend aki mi ta sigur cu lo tin hopi hende apoyando naturalmente nos propio atletanan, 26 atleta riba stage, 24 atleta di Aruba cu a prepara pa lunanan largo pa duna un show masha bunita mes riba stage y mi ta sigur cu pueblo di Aruba lo sa di respalda y apoya e atletanan di Aruba y tambe naturalmente e paisnan cu ta di bishita na Aruba, mas cu 20 pais, ta algo sumamente grandi pa nos celebra e fin di siman aki. Mi ke gradici Rafael y tur e invitadonan di e continente pa ta presente cu nos aki na Aruba. Mi ta sigur cu boso lo sa di pasa un bon momento na nos isla y mi ke felicita Giovanni cu ta naturalmente presidente di e Federacion Arubano cu ta un di e federacionnan miembro di Comite Olimpico Arubano, hopi activo, hopi contacto entre nos cu nan y nos ta sigur cu esaki lo ta un fin di siman grandi pa deporte y grandi pa Aruba.